Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am fraint unwaith eto cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gofyn ti bendithion amser nawr i ni ystyried y geiriau yma o fawl i'r arglwydd Iesu Grist ei hun ac yn diolch i ti am bob un cyfle i gael ystyried ffordd i achawdwriaeth a dy waith di dy law di ar waith yn ein bywydau ni. O Dduw, trig ar hawr ddim nawr bendithion ni arwain ni yn ein myfyrdodau ohono ti. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dyma chi emyn arbennig arall i ni ystyried heddi dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi. Ac onid yw hwnna mor wir. Falle bod yna rhywun sydd yn gwrando sydd ddim yn Gristion eto ond yn ceisio. A tybiwn ni, mi fyddwch chi'n gallu cytuno gyda'r geiriau dwi newydd i ddarllen. Mi fydd y Cristion hefyd o sawl blwyddyn yn gallu tystio i'r geiriau dwi newydd i ddarllen. I'r ceisiwr dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi. Mi fydd yr un drwg yn dod yn sibrwd, byw na'r un drwg unrhyw beth i chrwystro chi rhag dod at Grist, rhag bwyso ar Iesu Grist. Ond nid yna yw un nod. Mae'n gweld y peryg o unrhyw enaid yn dod at Grist ac yn gweld y niwed yw deyrnas rwy'n arall yn dod yn Gristion ac fe wneud unrhyw beth. Dod â sawl dadl i chrwystro chi. Chi wedi gwneud hyn, chi wedi meddwl y llall, i chi wedi pechu gormod, neu falle wedi magu ar aelwyd Gristnogol. I chi wedi gwrthod yr efengil sawl tro. Does dim posib i rwy'n fel chi i ddod yn Gristion. Ond nid yna beth mae'r un drwg yn ei sibrwd, ond nid yna beth mae anghrediniaeth yn peri i chi feddwl dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi. A dyna beth sy'n digwydd ar ôl dod i gredu. Mae'n frwydr ysbrydol a mae'r un drwg yn dod ac yn sibrwd canwaith, miloedd o weithiau. Ond yr ateb yw, ond ymddiriedaf yn fy niw, mae'r afael sicraf fri. Ond nid yna'r ateb. Bob tro i'r ceisiwr wrth ddod yn Gristion. Mae yna ond yn does yna. Mae'r un drwg am eich rhwystro chi rhag dod at Iesu Grist. Ond mae yna ond. Ond ymddiriedaf yn fy niw. Ymddiriedaf yng Nghrist. Ymddiriedaf yn ei fywyd, yn ei farwolaeth, yn ei atgyfodiad, yn ei eiriolaeth. Ymddiriedaf yn llwyr ynddo fe. Mae e wedi dweud y sawl a ddaw at a fi na fyddai fy'n ei gwthio nhw byth. Fydd e byth yn troi chi ffwrdd. Mae yna adnodau oes na myrthiannau o adnodau sydd yn llawn a ddewidion ac felly ni'n gallu troi nôl yr anghrediniaeth sydd yn dod i fewn, yr amheuon, yr ofnau. Ond ymddiriedaf yn fy niw. A'r darn yma, mae'r afael sicraf fri. Ond nid yna beth sy'n bwysig. I ni yn aml iawn yn canolbwyntio ar ein gafael ni o'r arglwydd. Ac mae angen i ni afael ar yr arglwydd a i fynwesu fe. Ac wneud yn siŵr ein bod ni'n gafael arno fe. Ond y peth pwysica yw i afael arna fi. Dyna'r afael sicraf. Dyna'r un cryfaf. Gafael yr arglwydd arna fi. Fe sydd wedi tywys fe enaid at y groes. Fe sydd wedi rhoi rhodd o ffydd i fi. Yr arglwydd Iesu Grist sydd wedi fachub i. Fe sydd wedi bodloni gofynion y tad. Ac felly mae gafael yr arglwydd arno fi yw'r un sicraf. Felly pam mae'r un drwg yn dod ac yn taflu amheuon ar ein traws ni? Ymddiriedaf yn fy niw. Pam? Mae ei afael mor sicr. Mae'r afael sicraf fri. Cyfamod Duw a'i arfaith gref yn gadarn sydd o'm ti. Anghyfnewidiol ydyw mae'r afael sicraf fi. Dyma pam mae e mor sicr, mae'r afael mor gadarn gan Dduw. Cyfamod Duw a'i arfaith gref yn gadarn sydd o'm ti. Dyw i bersonau, dyw i addewidionau ddim yn gallu cael ei torri. Mae e'n berffaith. Maen nhw'n gadarn. Os yw'r arglwydd yn addo, mae'n cadw at ei addewid. Fe ddaw a'n un saff i weld wyneb yn wyneb. Fe fydd yn un cadw ni, hyd tragwyddoldeb. Mae wedi addo. Mae wedi addo hyn yng Nghrist. Ac felly mae addewidion mor sicr, mor gadarn. Felly pam anghrediniaeth yn dod, pam amheuon yn dod, ewch nôl at air Duw ac atgoffwch eich hunan am yr addewidion ei gyfamod Maen nhw mor gadarn, anghyfnewidio. Dyw e ddim yn newid. Dyw e ddim yn mynd i newid i feddwl achos y ffordd dwi wedi fethu fe. Dyw e ddim yn mynd i newid i feddwl oherwydd problemau cymdeithas. Maen nhw'n gadarn
beiau mawrion, rif y dail, a grym ei ogrwyd di. Iawn ac eiriolaeth Crist yw'r sail mae'r afael sicrafru. A mae'r un drwg yn dod nôl fan hyn to'n diwem yn dod ar amheuon i fewn. Beiau mawrion, rhif y dail. O, mae yna feiau yn does. Mae yna gymaint o feiau yn ein celonau ni. A grym ei ogrwyd di. Mae nhw fel mynyddoedd, ond diw, mae ni'n gwybod hynny, ni wedi brofi fe. Does dim cwestiwn amdano fe. Ond mae anghrediniaeth yn dod mewn, mae'r un drwg yn dod mewn, ac yn trial tynnu ni lawr, trial tynnu'n golwg oddi ar Grist. Ond hyn, dyma beth mae'r ymynydd yn ei ddweud, beiau mawrion rhif y dail, a grym ei ogrwyd di, mae'n wir, i ni'n frwnt, i ni'n bechaderus. Dyma'r ateb, iawn ac eiriolaeth Crist yw'r sail, mae'r afael sicraf fri. Mae'r hyn y mae'r Iesu wedi wneud, mae wedi gwneud yn iawn am ein pechodau ni. Mae wedi marw ar ei groes fel aber trostom ni. Mae wedi'n golchi ni'n llwy'r lan. Mae wedi maddau y pechodau'r gorffennol, presennol, dyfodol. Mae wedi addo'r sawl sydd yn derbyn rhodd y ffydd, fe fydden nhw'n ei gael a fydden nhw'n eiddoedd a hyd tra gwyddoleb. Mae yn awr yn eiriol trostof. Ac felly mae afael ef yn sicr. Felly pan dwi'n teimlo'n wan, yn ofnus, yn bryderus, oherwydd amgylchiadau, oherwydd y frwydr ysbrydol. Cofiwch, mae'r afael sicraf fri. Dyma chi bennill. Rhagluniaeth fawr y nef o'n plaid, ei holl o lwynion tri. A gorau'r môr pe byddai rhaid, mae'r afael sicrafru. A mae hwnna'n wir ond diwe, ond i ni'n anghofio fe. I ni nawr yn blant i'r arglwydd. Ac dyna chi bwnc, rhagluniaeth fawr y nef. Rhagluniaeth fawr y nef o'n plaid. Mae pob peth yn cydweithio ein lles, ein deioni, i'r rhai sydd yn eiddo iddo fe, i'r rhai sydd wedi'n galw yng Nghrist Iesu, i'r rhai sydd yn blant i'r arglwydd, mae rhagluniaeth fawr y nef o'n plaid. Mae pob peth yn cydweithio clod i Dduw ac ein lles ni. Mae'r rhagluniaeth, mae fel olwynion ac maen nhw fel yr olwynion i gyd yn troi. Pan ych chi'n gweld cloc a oriawr, yr hen oriawr, a'r holl olwynion bach, a maen nhw gyd yn troi, a be maen nhw gyd yn neud? Maen nhw gyd yn mynd i'r un pwrpas i ddweud yr amser. Ond mae chi gweld un olwyn yn mynd un ffordd, a llall mewn ffordd arall. A pob math o bethau. Mae'n anhygol. Ond pan ni'n meddwl am olwynion rhagluniaethau, a sut y mae pob un digwyddiad o'r byd yn ei ddwylo ef, ac mae'n arwain pob un sefyllfa. A dyma beth sy'n wir, falle bod ni'n gwynebu rhyw sefyllfa dyrys anodd, ni'n methu gweld ffordd allan ohoni. Ond dyma beth sy'n wir, a gorau'r môr pe byddai rhaid. Oeddi'r môr yn gallu agor? Wel, dwi ddim fel arfer yn digwydd, i ni'n gwybod bod e'n gallu digwydd agorwyd y môr coch. Ond os dyna beth sydd angen i ddelio dy'r broblem, a dyna ffordd mae'r arglwydd yn gweld yn iawn, agorau'r môr pe byddai rhaid. I ni'n gwybod fe fydda fe. Mae'n gallu gwneud gwirthiau, mae'n gallu gwneud yr hyn sydd yn amhosibl yn ein tîb ni. Felly hyd yn oed pan ni'n llawn ofnau, a ddim yn siŵr fel i fynd trwy'r sefyllfa. Beth i ni yn gwybod yw fod rhagluniaeth fawr y nef o fy mhlaid i. Ei holl olwynion yn troi. Maen nhw'n troi, bod ni ddim yn deall, maen nhw'n troi mwyn gweithio allan eu bwrpasau ef. Ac fe fydd pethau rhyfeddol yn digwydd. Agorau'r môr pe byddai rhaid. Petai rhaid. Ond falle nid môr yn agor fydd e. Ond fe fydde fe'n gallu petai angen, ond felly fod yn sefyllfaoedd eraill. Ac mae'n edrych yn wirthiol sut mae'r arglwydd wedi darparu ar ein cyfer ni. Ac i ni'n dweud, tydw i ddim yn gallu egluro sut digwyddodd hynny, ond mae'r arglwydd wedi dod ac wedi dangos y ffordd ac wedi agor y llwybr i mi. Mae'r afael sicraf fri. A dim syndod felly, pan ni'n ystyried yr holl benillion hynny. Y bennill olaf, cafloeddio conquest yn y man, pob gelyn draw a ffi. Cans nad ydw i fi ond gwan, mae'r afael sicraf fri. Ar ddiwedd ein hoes, pa bynnag bryd fydd hynny. Un peth sydd yn wir am y Cristion, cafloeddio conquest. A fydd yn y man, fydd yn hir, be bynnag fydd yr amser. Fydd yr amser yn hedfan. Ac yn y man, cafloeddio conquest. Ac pan fyddai'n bloeddio conquest, fe fydd pob gelyn marwolaeth, poen, salwch, ofn, yr un drwg, diafol ei hun, pechod, gwendid, fe fydd pob gelyn yn ffoi.
Cans nad ydw i fi ond gwan. Mae'r afael sicraf fri. Mae'r floedd o goncwes yn mynd i ddod maes o law. Fe fydd diwedd y daith yn dod. Fe fyddai'n cael camu o fyd amser i tragwyddoldeb. Fe fydd ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg. A chaf floeddio conquest. Pam? Oherwydd gwaith Iesu Grist yno fi. Oherwydd unwaith mae'n achub enaid, mae'n achub enaid i tragwyddoldeb. Unwaith mae'n achub enaid, mae'n gofalu am yr enaid. Mae'n arwain trwy'r agluniaethau ac mae'n arwain ni at y nefoedd ei hun. Ac fyna fe gaf loeddio'r conquest yno. Oherwydd fod yr afael sicraf fri. Felly, pan fyddwn ni yn mynd trwy gyfnodau amryw ac yn dioddef o ymysodiadau'r un drwg ac ofnau a gwendid ein heneidio, gwendid corfforol, gwendid meddyliol, gwendid ysbrydol, a fyddwn ni'n teimlo'n gwendid ni. Beth am ddarllen yr emyn yma? Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan angrediniaeth hi. Ond, a dewch nôl at yr ond bob tro, ond ymddiriedaf yn fy niw, mae'r afael sicraf fri. Ac y cawn diolch i'r arglwydd am ei afael gadarn, tragwyddol, holl alluog, ei holl nerth yn gafael yn o'n ni, a fydd yn ein tywys ni yn ddiogel i'w gwmni a'i bresenoldeb yn dragwyddol. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am ragluniaethau y mawr y nef. I ni'n diolch i ti am dy ras ac am dy gariad, am dy nerth, am dy gadernid, am dy afael sydd yn sicr ohonom ni. A felly o Dduw, helpa ni i dy glodfori ac i dy ddiolch ac i dy garu di ath wasanaethu yn well. Tyr, gwna ni yr hyn dylsem ni fod. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen.